Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tɛ́tɛ́ muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bunu bwa wenge dimalalanga o kalata Yoane bepasi bao beba miemba mwaba na milalu na tena 15. Nde biana di malanga esele biso dilonge mwenge nomba mudibua na mtoba na ben mwendi mwa sango. Alleluia. Na ben mwendi mwa sango. Alleluia. Mwende nyo la biso bese. Mwendi mwe o eyala. Alleluia. Mwe na o mbwande obe longe. O mbwande amuna ye. O mbwa Yesu tatanu. Mwendi mwe o eyala. Alleluia. Mwe na o mbwande obe longe. Amen. Yoane bepasi beba miemba mwaba na milalo na tena 95 otenetela bena ndeni ponda atano o Yerusalem o pasa o bunia bondene jita bata ba dubedina lao o nyolana ben biemban abolino nde mo Yesu asita alakisane babo ebanja ata abia babo bese e sita e pulana babole mombong onyola moto ebanja momene ata abia njeye o tete na moto. Amen. Abandolo o Yesu. Mbale nyinde na jita ba tababu pe Yesu onyola da na onyola jala bwam. Nde Yesu ata abia o jembanika nyanyena o tete na mama muti ata abia banjabe bao. Nika ekoisa bepe na bisa be bisona mo Yesu ebe nyongi na balangwe molambo onyola bato ebanja mo abinjeye otete na moto. Njeye na etakiele ni tombi onyola mamuti mama bupemo yepe wenge. Jita bamaponde obasi onyola mpuli ma mambo mawase mena mawele da mena mawele be jala bwam tomane mapepe nde seto yeke itenge onyola ndolo babene no Kristo na dube babeno owe moya njika mo bamaplano oboka malonge mabu. Omlemlem mwa ponda pende jena no di wele okwalana kapoka nje Kristo atano abia bokweli bao bese oniponda na babese bena bamabupemo ebanja ata abia nje tete na moto abenama na tena wenge pe abi nje na ye otete na mota benama. Abi nje ye otete na abi nje ye otete na ngo abi nje ye otete na nunye na numakwale na atondiwa abi pe nje ye otete na nunye na obino na asinge owa. Abi na londo nde mongele masu nani kanyongwa ne bisona kana mo abino nje ye otete na A bíá pɛ́ njéyé ótéte na ŋgɔ́. Níka nya púlá ndé kwala ná yɛ́tɛ̀ na njéyé ná dí ɓɛ̂n ɔ́ téte, í ndé lambo dí makéŋgisɛ jǔkea lá tetɛ́, dí bíe ó ɓola mɔ́ masóma na jabwɛlɛ edúɓá díná láō. Ndé é pɔí pɛ́tɛ́ ná njéyé ná yé bisɔ́ ó téte é sí maɓoléá edúɓá áō. E sɛlɛ sɔ́ ná dí wánɛ ɓên ɓetɛ́mɛ́ dí ó myěndé má Yésu na mɔ́ mɛ́nɛ́ á wɛlɛ ó túkwa mɔ́. E ɓɛ́ ónyólá sú, e ɓɛ́ ónyólá ɓáɓe ná dí māsɔŋgɛlɛnɔ́ ka ɓá síŋgedi ɓásu. Njá nú bí ŋga bisɔ́ ndé di ɓónsáɓɛ́lɛ́, ó ɓɛ́ mɔɔ́ nyá ɓá ɓápimbédí ŋgeá mwɛ̌nɛn ná ɓá wɛlɛ ó timba. Mɔ́ mɛ́nɛ́ tetɛ́ á namsɛ ya láō, a namsɛ pɛ́ ɓolanɛ láō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Na maɓolá awa masóma Yehova lóba lá loŋgɛ́, ónyólá yé na eyala ó séɓédinɔ́ bisɔ́, ónyólá ɓôn búnyá ni wɛyɛ́ á loŋgɛ́. Tata nsɔ́ a sáŋgó, óŋgwánɛ́ bisɔ́ ná dí tɔ́ndɛ bíyaɓɛ dí bíánɛnɔ́, bíyanɛ dí bíánɛnɔ́ ó mbásanɛ dí mɔ́ŋgɔ. Na toŋgoa na níka, dí bíe pɛ́ ná obí njéé mápúlɛɛ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ́ ɓɛ́ ɓwǎm̀. Léɛ pɛ́ bisɔ́ tetɛ́, ó ɓwánɛ́ owám nyɛŋgɛ, ónyólá mambo má ndɔ́n ó séɓédinɔ́ ɓato ɓá pɛ́pɛ̄, ndé ná ónyólá máme ná má sí mákéŋgisanɛɛ́, dí bíe wána mɔ́ ka muká na wamɛ́nɛ́ ó pɔŋgulanɛ njéé ná ó maɓwánɔ́ nyɔ́ŋgí pɔŋgulanɛ. Wa pɛ́ ndé obí milɔŋ má Farao á te ɓolé ɓoláŋgɔ, ɓolé ɓoláŋgɔ. Ndé wóŋgwanɛ ná ó mandá másū má mbia, wóŋgwanɛ ná ó téti na mikúsa na ɓána ɓá nyuú e wóŋgwanɛ ná ó mwembá mɔ́ŋgɔ nyɔŋɔ na pényá é búsi ní māléɛlɛɛ́ edúɓá díná lɔ́ŋgɔ́ ó kéŋgɛ́ ŋgáō ó Kristo Yésu. E sɛlɛ ná bôn búnyá ɓó télamɛ. E sɛlɛ ná bôn búnyá ɓó télamɛ. Tetɛ́ e sɛlɛ ná bôn búnyá ɓó télamɛ. Muyáó mɔ́ŋgɔ mú soweye, ó mɔ́ nyá túmbá lɔ́ŋgɔ́. Ó dina lá tetɛ́ múna na m̀dí msáŋgí ndé na kwanɔ́ ówá. Amen.